We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Produksyon ng manok sa Camarines Sur apektado na kan mainit na panahon. Muslim community naging simple ang selebrasyon sa pagtatapos kan Ramadan. Asin, tubig sa gilid kan dagat sa Manito Albay, nagkakalaga kaga. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon mga kapuso, uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pigkikilingan, mayo nin pigpoprotehiran. Live, halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Kate Dolovieres. Produksyon nin manok unya na tig-init, angat para sa pirang poultry farmers sa Sipokot, Camarines Sur. Marhay na ventilation asin hydration kan mga manok sa mga panahon na ini. Pigyan kaminar kan Department of Agriculture Bicol. Alagad presyo asin supply kan manok asin sugok. Apektado daw ka ini. Sa tuya ayan aramon sa live ki Jessica Kalinog. Jessica. Sigun kit sa Department of Agriculture Bicol, may pamani nanonotaran na pagbabago sa presyo asin problema sa supply nin karneng manok pati na nin sugok sa bilog na Bicol region. Igdi sa Naga City People's Mall nagtitinira sa 180 hasta 200 pesos an kada kilo nin karneng manok, depende iyan kung branded o bako. Pigihingal asin haros nanluluya na ang pira sa 20,000 na mga siyo na ini sa sarong poultry farm sa Barangay Kalagbangan, Sipokot, Camarines Sur. Pitong aldaw pasanaan mga inikan ilaag sa kulungan. Alagad haros uro aldaw, igwanin 30 hasta 40 ang siyo na nai-stroke asin dagos na nagagadan. Makahinayang nga ni Daa, takwarta na kuta, itatalbong paninda sa daga. Last year hindi po ganyan. Grabe pong init ngayon, malupit ang init. Nangangana na siya pagtanghali, yung nahihingal na siya. Kada ikatulo o ikaapat na oras, pigriribayan ninda ang tubig kan mga siyo. Pag nagdurudakula na ang mga ini, itataas naman daanin daan trapal sa gilid kan kulungan, tatakluban man daanin pansagang sa init an atop. Mantang nagdadakula na ang mga manok, padikit-dikit man napiga-adjust an sa indang kulungan, nganing mas matawanin espasyo an mga ini. Sa tansya ni Cesar, kung magdagos-dagos pa ang siring na sitwasyon, makalihis ang 30 days, nasa 18,000 na mga manok o mas dikit pa an sa indang mga harvest para sa nakakontratang kumpanya nin manok. Kailangan talaga yung hinihingi nila maibigay. Pag hindi naman naibigay at maraming patay, siyempre, kung kikita kami yung mga 100,000, siguro mga 20,000, 30,000 na lang, ganyan. Mayo pa man nare-receiving report ang Department of Agriculture Bicol dapit sa mga manukan na apektado na kanlabing init kan panahon. Alagad pig-aabisuhan ang mga may poultry farm na sirtuhon ang magayon na ventilation, espasyo, asin hydration kan mga manok. Mantinido manda ang presyo kan whole chicken sa 190 hasta 200 pesos kada kilo, pati na ang sugok na nasa 650 ang market price puon pa Enero hasta ngunya na Abril 2024. Tigma-monitor taman ano daini masasabi kung magkakaigwa, pero compared sa ibang region, di man masyado malala ang ano ng El Niño sa atin, ang sa Region 5. Igwa pa man mga pag-uran-uran. Naglalaw man kita ang DAB call na hasta ngunya na Abril na sa nakutaan kasagsagan kan init kan panahon nganing maibitaran man itong dakulang epekto sa poultry production sa region. Alagad sigun sa PAGASA, historically, March, April, May talaga nakakamonitor sindanin halangkaw na temperatura asin ngunya nganing taon posibleng maglawig panin hasta Hunyo en kasong madelay ang onset kan rainy season huli sa presensya kan El Nino. Kate? Alright, Jos Mabalos, Jessica. Kasabay kan mainit na panahon, sibut ang mga residente kan Barangay San Jose, Talisay, Camarines Norte sa pagbuhat kan mga napadpad na kulapo o seaweed para ibalad sa baybayon. Piga-antisiparan kaya kan mga ini ang magayon na panahon para makabalad nin kulapo hulitang malaymay subuot sa ngunyan ang mga nadadakop na sira.
5 pesos ang pabakal sa kada kilo kankulapo, kung sa inagaabot man sa 800 pesos ang kita kan mga parasira. Ang mga kulapo kaya pigahalo sa pigigibong feeds, kaya bultuhan man ang nagbabakal kaini. Sa ibong kaini, pigpapangalad man kan Municipal Agriculture Office ang tuyong pagkuaning kulapo gikan sa mga coral reefs. Yung ano po, pinagbabawal yung mag pitas, pitas po, harvest talaga. Yung kinukuha po namin yung mga nahadyan po sa gilid, yung mga napapadpad. Opo. Ay da kulang bagay ta pag naghambaw nagkusog ni sarong linggo ay di magbalad-balad may kita permi. Tricycle driver asin lunad kaini nagpaparahay pangunyan sa ospital makalis makabudal sa kasabatang 12-wheeler truck sa San Fernando, Camarines Sur. Driver kan tricycle na pag-aramang nasa impluwensya nin arak kan mangyari ang aksidente. Ang detalye sa report ni Chris Novello. Haros wasak ang ninuta na parte kan tricycle na ini makalis makabudal sa sarong 12-wheeler truck sa National Highway kan barangay Pamukid San Fernando Camarines Sur pasado alas 6 kasubanggi. Sa pag-imbestiga kan San Fernando Municipal Police Station pasiring sa binalabak ang truck bantang mapuli na sa barangay Lupi kan San Fernando ang tricycle kan mangyari ang aksidente. Nasa impluensya man subot nin arak ang driver kan tricycle asin lunad kaini. At fault ay yung tricycle driver kasi aside sa nakainom na unregistered pa po yung sakyan at saka mga lasing talaga. So marina po, nakinakain pa nila yung, kinain nila yung linya nung truck traveling on opposite direction. Historic kan driver kan truck na si Arnan Salceda, pinirit pasubot niyan ay kabigan Manibela Alagad, nakabudal man ginaray ang tricycle sa iyang minamanehong truck. Tigli kayang ko pa naman sila sir. At kung di ko nga sir na kabig pa yung Manibela ko ng konti sir, baka sa tapat ko na nag-ano sir, nagbunggo yung ano tricycle. Sangon niya, nagpaparahay pa sa ospital ang driver asin lunad kan tricycle. Nagkaareglo naman subot ang mag-ibong nalado asin may nanimasunad din kaso. Titikitan man kan kapulisan ang driver kan tricycle din huli sa pagbayular sa Anti-Drunk and Drug Driving Law of 2013 asin Land Transportation and Traffic Code of the Philippines. Nihulit at airestrado ang daraka ining lunadan. Kay Baran si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Pasintabi po mga kapuso. Gadan sa pananagaan sarong 32 anyos na lalaki sa Barangay 13 Martires, Kasiguran, Sorsogon, kan Abril 8. Sa inisyal na investigasyon kan kapulisan, nag-inuman ang biktima asin ang 38 anyos na katrabaho kaini. Alagad sa tao kan inuman, biglang nagkapikunan ang duwa na napuli sa iwan. Naghali na kuta na ang biktima, alagad nila pag-inikan sospek asin pinagtataga sa manlain-lain na parte kan lawas hasta sa Magadan. Sa ngunyan, nasa kustudiyan na kan mga otoridad ang nasambitan ng suspetsado mentang pigpe-preparar ang kasong isusunod kontra digdi. Tubig sa gilid kan dagat sa Manito Albay nagkakalaga kaga. Paglilinaw kan Mines and Geosciences Bureau Bicol sa pangyayaring ini, aramunta sa report ni Rosie Nieva. Sa dagat na inikan sityo parong Barangay Pawa Manito Albay, pirming pigaabangan kan mga tao ang low tide. Sa mga oras na inikaya, mahihiling ang nagkakalakagang tubig na gikan sa ilarom kandaga. Nag-aaso pa ini asin na mamarong ni asupre. Say, ngayon lang talaga ako nakakita niyan. Tingnan nyo na, kumukulo pa talaga. An iba, pinurbaran pang magbuktak nin sugok asin huli sa mainit na tubig, marikas ining naluto. Pasok na kami sa elementary. Pag tuwing ganitong panahon na tuyo ang dagat, eh pumupunta kami dyan, ngumuha ng alimasag. Pagkatapos, pag may nakuha kami, linalagay namin dyan, ayun, naluluto. Alagad para malikayan ang aksidente. Nagbuktak ang barangay nin mga markas sa lugar para likayang magkarigos tigdi, urug na kung high tide. Alagad daw ang ani low tide. Yaon manggirare ang pagirumdom na maglikay, huli tabigla na sang nagpuputok ang mainit na tubig. Yung binabawal namin yung mga bata pag maligo dito kasi pumuputok to. Minasabog siya. Sigun sa MGB Bicol, igwa kaya nin 8 hasta 9 na kumpol-kumpol na mga inactive volcano sa ilarom kandaga. Nilinaw man kan opisina na bako ining konektado sa bulkang Mayon, mantang daima nakakaapekto sa marine life and boiling sea. Kahit sabihin natin mainit dyan, may mga species tayo ng mga marine life na kumbaga naka-adapt na sa mainit na temperature. Kaya meron pa rin natitira. No?
Apuara sa nasambitan ng lugar, Iguapan in Boiling Mud, geothermal power plant, as in Boiling Lake na nagsisirbing tourist attraction sa nasambitan ng Banwaan. Inisirob si Nieva, Balitang Bicolandia. Sir, ano ang paborito mong pampalipot o pampapreskong unyan na tag-init? Maligo sa ilo. Halo-halo na. Boss, ano ang paborito mong pampalipot o pampapreskong unyan na tag-init? Halo-halo po, sir. Tapos? Tapos kiss ni Mrs. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Kantidad 1.5 million pesos nin Shabu nakuha sa sarong drug personality sa Labo, Camarines Norte. Suspek, nagdadayo pa sa lugar para makipagtransaksyon nin illegal na droga. Iniasin an iba pang detalye sa iba pang anti-illegal drug operation sa man iba-ibang lugar sa rehiyon. Aramunta sa report ni Chris Novello. Arestado ang sarong 51-anya sa babaeng drug personality sa Baybas Operation kan mga otoridad sa Barangay Kalamunding, Labo, Camarines Norte kan Abril 8. Tubong Metro Manila ang suspect kun sa ina-recover sa posisyon kaini ang kinakargolo na sa 225 gramo nin pigtutubo ng shabu na nagkakantilad 1.5 million pesos. Arestado man ang duwang drug personality sa magkasuhayan operasyon sa Daitas in Mercedes, Camarines Norte. Haros kabilugang 16,000 pesos nin pigutubo ng shabu ang nakumpiskar sa mga ini. Sa Milaor, Camarines Sur, nahampang sa patong-patong nakasuan sarong 24 anyos na lalaki na naresto sa Baybas operation apuera sa pigtutubo ng shabu na nagkakandilad din 69,360 pesos. Nakuha pa sa posisyon kaini ang sarong badil na may mga bala. Sigun sa PNP, nahampang man sa iba pang krimen ang nasambitan ng sospek. Kasi ito po sir, si may dati na po sir na mga cases dito sa Milaor ng robbery and theft po sir. Sa Naga City o minabot man sa labi 49 gramo nin pigtutubo ng shabu o nasa 340,000 pesos ang kantidad ang nakumpiskar sa tulong magkakasuhay na anti-illegal drug operation kan nakaaging simana. Nadakop pandigdi ang tulong persona. Sa ngunya, nasa kustudiyan na kan kapulisan ang mga nadakop na individual sa nasambitan na magkakasuhay na operasyon sa rehiyon. Kay Banan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Sarong residensya sa Sitio Sagrada, Barangay Karangkang, Magaraw, Camarines Sur ang nasulo. Antes pa man na makaabot sa lugar ang mga bumbero, nagtarabang naman subuot ang Barangay Council kan Karangkang na mapalsok ang kalayo sa paagi kan bucket relay. Saro sa pigihiling na pigpuunan kan kasulo, ang gatong na nawalat pang may baga. Maduros man subuot kan mangyari ang insidente na posibleng naging rason kan pagdakula kan kalayo. Kinakarkulong na sa 9,000 hasta 10,000 pesos ang winalat na danyos kan kasulo. Mayo man inakulugan asin iba pang nadamay sa insidente. Liwat man na pigpapagirumduman ang publiko na gibuhong Fire Prevention Day an Urual daw. Asin antes na iwalat ang piglutuan, siguraduhon na napalsok na an kalayo. Siguro may napabayaan po duman na abo na nalingawan si gibuhon. Kaya po si kalayo nagpuno siyang hapon pero nagdakula po siya banggina kang na-report po sa muwi kasi ang pamangkin. Pagali po ni mami, may inaan po talagang gatong dyan. Tigparaan niya na pong tubig, tapos tigsirip ko nga ni po kung gapang kalayo. May inaan po, siguro may natala niyang kalayo. Tapos nagtaas na si ano niya. Mga kapuso, duwang weather systems ang makakaapektar sa man iba-ibang parte kan nasyon. Yan ang frontal system na dara ang mahihibog na panganurun asing nabibilog sa pagsasabatan kan mainit asing malipot na duros. Basado sa datos kan Metro Weather, hababa ang tsyansa nin uran sa Bicol Region, apuera sa Albay, Catanduanes, asing Sorsogon. Sa iba pang parte kan nasyon, posible man na magkaiguanin localized thunderstorms urug na sa hapon o banggi.
Pigdawan kan Department of Agriculture Bicol ang grupo nin mga babaeng para tanom sa syudad nin Ligao nin mga farming tools, booklets as in vegetable seeds. Sigun sa ahensya, obheto kan programang ini na matabangan ang nasambitan ng grupo. Alaga dapat subuot na atamano nin marhay kan mga para tanom ang sa indang mga pananom. Ulita imo-monitor man giraray ini kan DA. Dakulang bagay man sa nasambitan ng grupo ang tabang na ini gikan sa gobyerno para mas mapamarhay ang sa indang produksyon nin mga gulay. Minomonitor din kasi namin kung saan nila tinanim talaga yung mga pinamimigay natin ng mga vegetable seeds and para hindi masayang yung limited resources ng gobyerno. Haro sarong bulan na pag-aayuno kan mga kapuso niyatong Muslim natapos na ngunyan na aldaw. Selebrasyon kan Idil Fitir sa syudad ni Naga naging simple. An pinapangaji kan Muslim community sa Naga aramunta sa report ni Chris Novello. Pasado alas 16 aga kan magtiripod ang Muslim community sa mosque na ini sa Barangay Conception, Pequeña, Naga City. Ini para iselebrar ang Idil Fitir o ang saro sa pinaka-importanting okasyon sa Islam, ang pagtatapos kan haros sa rumbulan na Ramadan o pag-aayuno. May banderitas pa sa compound na sinday man may tago sa mga residente ang kaugmaan sa selebrasyon. Ito po ang kapistad sa Muya. Yan ang sinasabing Idil Fitir. Pag sinabing Eid, ibig sabihin na festa. Pagkatapos kan congregational prayer as in pagluwas sa mosque, may pirang residente na nanaunin pagkakan o paghiraskan mga biyayang naririsibi. Sina Abbas nagpreparar nin pagkakan na maluto as in Carabao curry para sa 150 katao. Parang handa na rin sa selebrasyon ng Ramadan. Pero ang tawag niyang kanduri, may ganting pala kasi yan sa amin kada isang pamilya nagbibigay ng kanduri. Para sa binibigyan na yung mga walang handa, dito na sila sabay kumakain. Pigpapangadjiman kan Muslim community sa syudad ang pagkakasararo asin pagtatarabangan anuman ang relihiyon. Sa Camarines Norte nagtiripod man sa covered court kan Barangay Burabo dait Camarines Norte ang mga kapuso niyatong Muslim para sa pagselebrar kan Idil Fitir. Ang iba sa mga inigikan pa sa man na inlain na banuaan sa probinsya asin maging taga Quezon Province. Nagin matunin ng man ang kabilogang selebrasyon sa lugar. Kay Baran si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Sir, ano po ang paborito mong pampalipot ngunyan na tag-init? Buo ko juice po, ma'am. Yung malamig, halo-halo. Halo-halo. Malipot na kabayo o kaya baka, pwede naman. Ano, pagka-regis, ma'am, tapos ano, kung talagang mainit, ano, ning magbaka ng yelo. Mga prutas, haro kaya, halo-halo, okay naman yung gabon. Ano, mga soft drinks or like this. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Punpa kan mga nakaaging semana halangkaw na heat index na ang namamatean sa manlain-lain na parte kan Bicol Region. Rason para magsuspindir na nin face-to-face classes ang pirang mga LGU asin eskwelahan. Alagad sa probinsya nin Camarines Norte, mayo pa nin eskwelahan na nagdedeklarar nin suspensyon kan face-to-face classes basado sa monitoring kan Schools Division Office. Alagad nagpagirumdum ang DepEd Camarines Norte sa mga school head na maging proactive asin gamiton ang sa indang mga naging eksperyensya sa nakaaging pandemya dapit sa pagsuspindir nin klase. Dapat man sumuot na pagplanuhan nin marhay kan mga eskwelahan ang lakdang na ini tanganing daiman maapektaran ang pag-aadal kan mga estudyante. Saro sa epektibong paagi na pwedeng ipautob and kasong magsuspindir nin face-to-face classes, iyo ang pag-shift sa online as in modular learning. Mientras tanto, hagad man kan DepEd Camarines Norte ang suporta kan mga magurang sa nasambitan ng issue. So, sa mga pagkakataong ito, nananawagan pa rin tayo sa ating mga magulang na suportahan ang Department of Education. Katulad ng lahat nangyari ng pandemya, kailangan na alalayan nila ang ating mga mag-aaral kung sakali na magsususpend ng face-to-face class.
Kaandaman kan bilog na komunidad pag-abot sa linog. Kaipuhan subuot sigun sa Naga City DRRMO, tanganing masyartong kayang atubangon ang epekto o danyos na dadarahon kaini. Posibleng epekto kan paglinog sa linya asing supply ning kuryente, kabaleman sa contingency plans kan Kasureco 2. Uyan report ni Jessica Kalinog. Mayo pa manin reported o noted na earthquake bed sa syudad ni Naga. Alagad ang pinaka-epekto kan mga nakalihis na earthquake swarm yaon sa syudad. Sigun kin Naga City DRRMO Head Ernesto El Camel, huli ini sa high building density o presensya kandakol na darakulang edifisyo sa lugar. Katampad man kaini andakol na taong nagtitinirdigdi sa miski anong oras kan aldaw. Kaya nahihiling kan opisina ang posibleng dakulang danyos kung magkaigwa o makamati nin makusog na paglinog ang syudad. Pero ang pagkonduser po ng earthquake drill, bako lang na participatory, kundi adalan, gibuhon na scenario based. Ano ang gigibuhon kag mag-iskwilahan in kaso magkaigwa ngayon linog ning oras all down ng may mga estudyante sinda? Siring man po si arin si mga evacuation sites na dapat gagamiton ta. Kung magkaigwanin paglinog, yaon man ang posibilidad na mawaranin signal o internet connection. Ang Naga City LGU, igwasubuot ni 5 satellite phones na nakaandam gamiton para sa komunikasyon sa mga siring na sitwasyon. Always ready man ang mga gamit na kaipuhan sa disaster response as in rescue operations. Padagos man subuot ang pagkoordinar kan opisina sa iba pang makakatabang na mga grupo as in ahensya. Pinahagad ta sa FIBOX na mag-i-set up ang threshold sa sabi sa Taiwan 7.2, sa Metro Manila ngayon 7.4. Pero talaga si threshold na kaya kang syudad. Ang sunod po diyan, nag-order na po si Mayor na maglaag kita po ng mga public address system. At taon-taon po nagdadagdag po ang calamity fund as in saro po sa mga recommendation niya na pinag-aadalan. Sa insya mas dapat gamiton. Saro pang posibleng danyos sa darakan paglinog, an pagtumba o pagbaragsakan kan mga poste kan kuryente, dara naman kan pagyugo-yugo. Pag-arog po kayo, automatic pong shutdown kang gabus na power substation. Iyon po ang pinaka-priority ta na dapat gibuhon. Na kung sa in, mas delikado po kaya kung may kuryente pa. And syempre, si coordination duman sa mga malls, ini mga darakulang commercial as in industrial na may mga gamit ng mga generator sets. Nakadisenyo man subuot ang mga substation kan kooperatiba na kayanon ang labi sa magnitude 7 to 8 na linog. Alagad kaipuhan mahigot na bantayan as in tulos na i-shutdown tapag nagyugo-yugo. Pwedeng mahiro man ang underground cabling as in makaapekto sa supply kan kuryente. Kaibanan si Gerald Gandia as in Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Tambak na basura na nanotaran sa mga samay pigdadayong karigusan sa Barangay Carolina, Naga City. Barangay nangangapudan sa mga nagbibisitang para karigus na maging disiplinado man sa pagmanehar kan sa indang mga dara sa may salog. Uyan report ni Jessica Kalinog. Tuyong holiday, urog na pagsabado asin Domingo, dakol ang mga parakarigos sa porsyon na inikan Inarihan River sa Barangay Carolina, Naga City. 10 peso sana ang bayad nganing makalaog digdi. Libre pang magdaranin miski anong pagkakan o pika-pika. Alagad sa pagpasiring sa karigusan, mahihiling sa gilid kan agihan ang mga basura na nagkalat sana. Kadaklan mga patos kan chichiria. Ini nangyayari dawa pasigisigi mandaan pagirumdum kan mga cottage owner sa lugar. Ay, importante po yan, ma'am, kasi ma'am, iyo po yan ang sanhi ka mga pagbaga po, ma'am. Pag nabaha nga na ibisa mo ya, abotig da ang baha, intirong basura na gaatong. O, kaya, pakiulay mo lang sa parakarigos na kung dahil man po nito madarang ano, ang basura, iwalat na lang po sa cottage para po si may sadirig ang cottage. Maano ma'am po, malinigan. May mga nakabantay man na barangay tanod sa entrada kan karigusan na nagpapagirumduman sa mga nag-aabot na bisita. May basurahan man po dyan, may mga sako dyan. Tutuklaan may man, na kung po pwede, ang basura, lalo ang plastic sa kabote, tipunon. Kasi may nagpupurot man po talaga dyan. Igwa naman da ang ordinansa ang barangay dapit sa pagmaniharkan basura. Hurot maninda ining amyendaran. Ang kaipuhan tang i-highlight, inot na maray, itong doon na maray itong cleanliness. Panduwa itong responsible bagang paggamit kan nature. Tapos kung ano ang mga naka-align duman sa ECC, itong environmental compliance, na kaipuhan maano ta, masunod ta po ito.
Naglibot naman ang Naga City Solid Waste Management Office nganing kolektaho na ang mga nakawarak na basura sa upper barangay, kabali na ang sa may porsyon kan barangay Carolina. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Darakulang pusit na nag-aabot subuot sa 10 hasta 12 kilos na dakop kan mga parasira sa barangay Dalupaon pasakaw ka Marina Sur. Madadakop na pusit sa lugar, piglalaomang madudugangan pa, huli subuot kan pagiging peak season kaini. Uyan report ni Chris Novello. Worth it subuot para kay Efren Barameda ang pirang oras na paglawod sa kadagatang sakop kan barangay Dalupaon pasakaw ka Marina Sur. Sa paglawod kaya kaini, nakadakop siya ng duwang pusit na nagkitimbang 5 kilo ang kada saro. Alagad mas dakula subot digdian sa ingnadakop kasuudma na nagtitimbang nin haros 10 hasta 12 kilos na ipinabakal nito sa kantidad na 120 hasta 130 pesos per kilo. Ngunya na season, haros oro aldaw, ma'am, kumisan, sarong aldaw lang yan mapaligis, ikuhana naman. Sa video nga na ini ni Cyril Pahalya sa kadakulaan asin kagabatan kan pusit, haros na ini makarga kan sarong aki. Susog sa BIFAR as in Barangay Council kan Dalupaon, peak season ngunyan kan mga darakulang pusit. Indikasyon man ini na mayaman ang marine habitat sa lugar. Mahigot man subot ang pagmonitor kan bantay dagat kan barangay para maibitaran ang illegal na pagsisira na pwede makadanyar sa mga marine species siring kan mga pusit. So ang kagayunan po, digdiyo sir, talagang mga bandwidth lang ang gamit tinda. So mayo po sindang ginagamit ng mga itong mga illegal po, okay po. Kasi po ano digdiyo sa Dalupaon po may bantay dagat din po kami, din tigwa warning po talaga na bawal. Kaibanan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Madadalan ang episode na ini asin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa Samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as siniklik ang subscribe button para sa pinakamaiinit na bareta hala sa man iba-ibang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako si Kate Dalovieres, kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia, bilog na pwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahiwas na pagsirbi sa nasyon.